Deuteronomi bung 2. Huan i kihei ua, Toupan i kiang ua a gen bangin tuipi san lam ah gamdai ah i lut ta ua, Seir tang ni tampi i vel uhi. Toupan a hon houpih a, hiai tang na vel sawt hun ta uh, mal lam zuanin kihei un. Mipite Seir tanga om Esau suan na unaute uh gam ah na paisuak ding uhi. Amau hon na lau ding ua, huaiziakin pilvang mahmah un. Kisualpih kei un, a gam uh koi lai mah leng khepek a sik khop lel leng nou ka hon pe kei ding. Seir tang zaw ama a tuam dingin Esau ka pe khin ta hi. Na nek ding un a an uh sumin na lei ding ua, na dawn ding un a tui uh leng sumin na lei ding uhi. Toupa na Pathian un na khut nasep peuhmah uah a hon vualzawl zel a, hiai gamdai zapi na totsuak dante uh leng a thei hi. Hiai kum 40 sung tengin Toupa na kiang uah a om a, bangmah na tasam kei uh, chiin thu piain, a chi hi. Huchiin Elat leh Ezion Geber apan Arabah lam a paiin Seir tanga om Esau suan i unaute gam i tawn paisuak uhi. I kihei ua, Moab gamdai lam ah i pai uhi. Toupan ka kiangah, Moabte hihbuai kei unla, gal sualin leng sual kei un, a gam uh nou a tuam dingin ka hon pe kei ding, Lot suante a tuam dingin Ar ka pe khin ta hi, a chi hi. Tuma lamin Emimte huaiah a teng ua, amaute Anakte banga milian leh tam, mi sangpite ahi uh. Huaite leng Anakte mah bangin miliante ahi ua, himahleh Moabten Emimte a chi uhi. Tuma lamin Seir tanga Horte leng a om ua, himahleh Esau suanten a luahsak uhi. A that ua, a mun uah a teng ta ua, Israelte Toupan amau a tuam dia a piak gam mah bangin. Huchiin thou unla, Zered phaizang kan dih ua, a chi hi. Huchiin Zered phaizang i kan ta uhi. Kades Barnea apan i pawt a, Zered phaizang i kan ua, Toupan a kiang ua a kichiam banga mipi laka mi suan a galdou thei mi tengteng a bei vek kikal uh kum 38 ahi. Mipite laka pan a bei sipsip ma uh amaute hihmang dingin a tung uah Toupan khut a tu hi. Toupa khut a tu hi. Huchiin, huchi ahi a, huchibang a mipi laka pan galdou thei tengteng a bei ua a hong sih khit nung un Toupan a hon houpih hi. Tuniin Moab gam Ar ah na khen paisuak ding ua, na paisuak ding uh ahi. Amon suante kiang a va tun chiang un hihbuai kei unla, a kisualpih kei un. Amonte gam nang a tuam dingin ka hon pe kei ding, Lot suante a tuam dingin ka pe khin ta, a chi hi. Huai leng Rephaimte gam bang a sim ahi sam. Huaiah tuma lamin Rephaimte a teng uhi, himahleh Amonten zaw Zumzumim a chi uhi. Anakte banga milian leh tam leh mi sangpipi ahi ua, himahleh Toupan a hihmanga amau a luah leuleu ua, a mun uah a teng ta uhi. Seir tanga om Esau suante Horte a hihmansak lai a, a hih bangin, huchiin amau a luah ua, a mun uah tu dongin a teng lai uhi. Gaza tan a khoneu chikchik a om Avivte, Kaptor apan a hong pawt Kapthorten a hihmang ua, a mun uah a teng uhi. Thou unla, paikhia unla, Arnon phaizang kan un, ngai dih ua, Amor in Heshbon kumpipa Sihon leh a gam ka hon pe khin ta hi. Luah peuhmah unla, gal sualin sual un. Tuniin vannuai a mite tungah nang hon lauhna uh leh hon kihtakna uh ka omsak pan dia, na tanchin a za ding ua, a ling ding ua, nang ziakin gimthuakin a om ding uhi, a chi hi. Israel in kumpipa Sihon a zou. Kedemot gamdai apan Heshbon kumpipa Sihon kiangah a lemna thu puain mi ka sawl hi. Na gamah hon paisuak sak dih ve. Lamlian zel ah ka pai ding ua, a taklam ah hiam, a veilam ah hiam leng ka pial kei ding uh, ka nek ding un an sum in na hon leisak dia, ka dawn ding un tui leng sum mah in na hon leisak ding hi. Jordan ka kan ua, Toupa ka Pathian un a hon piak gam ka lut masiah uh, Seir a om Esau suante leh Ar a om Moabte a hon paisuaksak bang un hon paisuaksak lel in, a chi in. Himahleh Hesbon kumpipa Sihon in a gam ah a hon paisuaksak nuam kei a, Toupan, Toupa na Pathian un na khut ua a hon piak theihna dingin a lungtang a khauhsak a, na theihsa uh bang un a pau pengsak hi. Toupan ka kiangah, Ngai in, Sihon a gam hon piak ding ka hita, a gam hon pe ding ka hita, a gam tang dingin luah peuhmah in, a hon chi hi. Sihon leh a mi tengteng Jahaz ah a hong sual dingin a hong kuan uh. Toupa i Pathian in a hon pia a, amah leh a tate leh a mite tengteng i that uhi. Huai laiin a khua tengteng i la ua, huai khuate a mihing tengteng, numei leh a taneu chikchikte uh tanin i hihmang vek ua, hawi mahmah i nei kei uhi. I lak khua a gal lak a, i lak khua a gal lak a i lak thil leh gante kia ei a tuam dingin i la uhi. Arnon phaizang a om Aroer apan leh phaizang a kho omte apan Gilead phaiin ei a dingin khua sang lua a om kei hi. Toupa i Pathian in hon pe vek hi. Toupan hon piak bangin Amon suante gam koimah Jabok lui tanin mual tunga khuate kim leh kiang gam hitaleh na naih kei uhi.